Háttvirtur skólameistari, starfsfólk, nemendur og aðrir gestir. Í kvöld fögnum við. Við fögnum því að vera til. Við fögnum því að fá að lifa, leika og læra í virtasta framhaldsskóla landsins, skóla Akureyrinsins. Innan veggja þessarar menntastofnunar leynast ómetanlegar gersemar, óslíphaðir demantar. Aðeins eitt bræðralag situr á toppnum, ekki rúmast fleiri prinsar á hinum jökul kalda toppi. Dömur og herramenn, ég kynni með stolti, beint úr lampanum, árshátíðarskaup, svima. It's the most wonderful time of the year. With the kids jingle belling and every... Ertu búin að heyri hérna sem er Jónsdóttir? Hann var þessi á flottu sko. Já, ég er búin að rétta á honum. Ok, þið að lýsa persónunni. En þið megið samt ekki sé nafni á henni. Ok. Og... byrja. Ok, þetta er hérna... Íslands leikari, hann leikur í hérna Baltasar, Djúpið Ólaugari Já Ennsku fótmaður, fyrirvændi Fárana myndarlegur, spilaði með Master United David Beckham Já Íslands söngbari, hann er hérna syngur hérna Hvað er það hérna hann er hommi Ég Nei, hann hérna hennar La Dolce Vita Já, Pállorka Já, góðan daginn Góðan daginn Blessaður, Kristján Fjölnýr Það eru bara endilega tiltur Já Og segjum við nú, hvað er búin að segja þig? Sko, þetta er svolítið vandræðilegt. En þú veist, ég hef ekkert getað pissa núna í fjóra daga. Ok, ok. Þú veist, ég þarf að pissa, en ég get það ekki. Sko, ég þarf að skoða þig, hann er bara vippaðar að svirt fyrir mér. Já, og þú verður að taka niður. Ég vil sjá, já, úf. Herri, mér leist nú ekkert á þetta að maður, ha? Sko, þetta lítur ekki vel út, ef ég segi alveg svo er. En hérna, já, þetta er greinilega mjög bólgið og... Þannig að, því miður, þá sé ég bara eitt stöðunni. Það er kannski frekar nýtt fyrir þér, en... Þú er kannski aldrei prófað þetta áður, en... Þú verður að prófa þannig í viku fyrir mig. Og svo verður bara að láta mig vita hvernig það gengur, ok? Kóttu bara til viku, fá prófa þennan.
Já, ok. Og þetta virka það? Já, þetta svínverka skil segja þér. Better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Why? Santa Claus is coming to town, gather round. Nei, þið hér, halló, ég skal segja ykkur eitt, þetta sem ég að borða hérna, þetta gott, en kattamaturinn sem ég kaup alltaf frá bústólpa, eins og þið sjáum, fáðu þið kísi. Alveg frábær. Já, Gullsmiðurinn var víst að opna nýja verslun niður á Akureyri. Baldvin Ingimar Baldursson veit með hérna. Já, takk fyrir þetta þegar, við erum sérst að koma innan fyrir utla Gullsmiðinn og hérna gera sko hlutinir. Frá, já, frá, frá. Já, og það var Ívar Örn Árnason sem sagði frá. Fyrir ekki, er það sett laust þér? Ég oftast erfitt að einbeita mér þegar ég les. Ég hugsa bara stráka, það orðið mikið vel. Gamli, hvað ertu að gera? Ég nú bara að horfa á þess að málingu þarna hérna. Já, ok. Jæja, myndarlega hún komin af stað. Já, ok. Lífa minn, nú verður þetta aftur að koma heim og saman hérna. Já, síðustu ár er náttúrulega búin að vera... Elskar mín, myndarlega hér. Ok, herru, eins og segja, það eru síðustu ár búin að vera mjög erfitt fyrir okkar samband, sko. Búin að ganga í gegnum alveg sett og súrt og hérna, ég er alltaf ekki búin að sjá konuna minni einhver 10 ár og þetta verður nefnilega svo mikill léttir þegar ég fæ sjónun aftur, bara búin að bíða eftir þessu svo lengi og... Þetta búið eru rosalega erfitt. Búið endalaus í læknatímaðar út fá greiningu út all land á mismunandi læknum og mismunandi stofnunum og... Já, og bara 10 ár búin að bíða, 10 ár og loksins að fá þetta aftur. Já, nú bara að sjá, sko, hvort að þetta hafði ekki örugglega gengið upp hjá okkur. Já, já, ég... Þú ert tilbúinn? Já, ég held að ég er tilbúinn að sjá. Ég er tilbúinn. Já. Ok. Svo bara að gera það. Varlega. Oh my god! Oh, sonur minn! Sérðu þau? Hvernig... Ég sé... Ég sé! Ég geti... Oh my god! Kondi! Ég leifir þurr bara að vera. Já, kondi! Þetta er svo gaman! Já, þetta er alltaf bara þetta er allt annað að vera komið með sjónar loksins, bara geta séð bara... Já, það var rosalega leiðild að missa af þessu, en þetta er bara dásamlega, þetta er alveg yndisleg. S, K, G, P. Koma svo! Anda, slaka á, ég er svo hausinn. Hvort er þetta stelpa eða strákur? Þetta er snákur. Fyrirsagnir, grípandi fyrirsagnir. Hérna erum við dæmi góða fyrirsög. Kim K er ólétt og orðin feit. Myndi, eruð með dæmi ykkur góða fyrirsög? Já, ég með hérna 10 flottir kjólar sem segja sexy.
Já, þetta er gott, það vantar þetta eitthvað meira krassandi, eitthvað sem vænti fólk er að lesa það. Hvað með 16 leiðir til að losna við eyrnamerg og númer 8 fekk mig til að gráta? Já, ágætt, en það vantar eitthvað meira, það vantar meira krassandi, það vantar myndi. Hvað eru myndina? Hvað með þessi maður tók mynd af blautum sígarettustubb og öskubakka á hverjum degi í 80 ár? Þú mynd aldrei trúa hvað gerist næst og myndir. En, þú veist, hversu blautar? Voru þær votar, voru þær rakar? Þú veist, útskýra betur. Pétur? Tíu myndir af lafandi eistum sem verður að sjá áður með deyrið. Myndir. Já, Pétur. Þú sagðir Íslandsfangin myndi aldrei gagnast þig. Nei, þið aftur. Halló? Kattamaturinn sem ég sýndi ykkur frá Bústólfaðan, hann var alveg frábær. En fóðurbætin sem ég köpi einnig frá Bústólfaðan veitir mér beintustu mjólkina á markaðan. I want to be part... Svo kem ég sko þarna út og labba niður göngugötuna. Já. Og þá mæti ég þessari konu sko, svona frekar stór sko og með svona tvö alveg svona rísa stór svona mjúk sko, veist, maður svona ámar að strjúka eða hvað. Ég vissi ekki alveg sko hvernig ég átti að haga mér í kringum svona hundskvingindi sko. Ah. Alveg svona alveg skrýtin stemning sko. Ó, það er ekki. Já. Það gerist þeim svipaði með semstæki. Þá var ég með eina sko. Já. Ég var með hana hérna sko fyrir neðan mig. Já. Og var alveg að hnoðast á henni skil og hélt henni sko. Hún var alltaf að reyna að komast í burtu sko. Ég bara hélt henni sko. Alveg sko. Svo hún kæmist ekki sko. Já, hún vildi bara greinilega ekki vera. Hún vildi fara sko. Já. En ég bara, ég hélt henni. Mm. Og alveg bara leið henni ekki fara neitt. Ok. Svo náttúrulega bara slapp hún. Já, hvar gerist þetta eiginlega? Þetta var bara hérna fram í fyrði, í réttum. Það er vitt svo rollur alltaf maður. Já. Það er komið með nóg að þeim sko. What the hell? Flæðurinn. Þeir eru með einhverjum þingi. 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 Samveldi eða ekki. Hæ, strákar! Jóhanna, þú ert alltaf sein. Æ, þegið Óskar, en hvernig gengur? What the hell, það gengur ekki neitt. What the hell, strákar? Við erum að finna viðlum fyrir Hustle Victoria lagið. Erum við ekki komin með einhverja góða hugmynd? Sko, það var svolítið öðruvísileg sem einn fatti að það sé stemmar í Emma, skilju, eins og í Amsterdam. Já, þannig að allar sætu stelpunnar í tíundabekk fattið, þú veist, hvað er gaman í Emma? Hei, hvað með? Heia, heia, Stockholm í Emma. Er það málið? Já, ég held að sé eitthvað í þessu, en ég held að fólfið ætti að vera með. Já, en hvað með eitthvað svona... Emma stemma, Emma stemma, Emma stemma, Emma stem... Eitthvað svona, skilju. Já, án jokes, þú veist. Emma, Emma, kaffi í Emma. Fólfi, Emma, fólfi snill, fólfi er ekki eins gott. Kaffibönir í Emma, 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 stelpóðar í Emma. Strákar, ég er með þetta. Emma, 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 stemmarinn er í Emma. Já, what the hell? Ha, það er geðveik hugmynd. Já, notum þetta. Jík, hvað þetta er lélegt lag? Stráka, nýðum við það bara.
daginn. Heyrðu, fá að smyrja bílinn? Já, talaðu Helga. Heyrðu, fá að smyrja bílinn hjá okkur? Hvað segir þér? Smyrja bílinn? Smyrja bílinn? Já. Já, já. Og það er bara sæti, það er kaffi og nokkar. Hvað það bakveg? Hvað segir þér, haldið það verið lengi að þessu? Hvað segir þér? Nei, við erum bara tvær hlera eftir, þetta er svo tímyndi kannski. Strákar, vorum við að heyra nýja tólnúlega? Nei, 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 vorum við að sjá Ólarrapp í nýja tólnúlega? Ja. Skáli fyrir Ólarrapp, sko. Hann er góðstrapp! Hvað það er? Fáðu djóðum, maður? Nei, ég veit ekki með það, maður. Hvað segir? Bara, ég kom með nóg, sko. Hvað meina þetta? Það er ekki skellu, sko. Sorry strákar, ég verð að segja stopp. Hældu þið virkilega að svima yrði ekki með árshátíðarlag? Lífi, leita leik, mennta skóla, merkileg heit Lítið skref fyrir mannkynið, en risa stökk fyrir manni sem mig Á skýttu slóðin, ég skundaði, heimir umsjóna kennari Ég geri fokkin það sem ég vil, undir borði það sem ég vil Eftir tíunda bekk, útskrift og létt, steig upp á þessa framhaldsskóla stjett Busun, vöðlun, smökkun og sköllun, fyrsta ári tönn og ég byrja á byrjun Prinsarnir eru mættir hér, eftir fjögur ár, þetta er ég með Þetta líður og líður, rosa skammt, en aromat er bara samt Þetta eru árin sem við erum aldrei gleyma Alla okkar vini munum í hjarta okkar geyma Svima reis upp aftur Guðdómlegu kraftur Stemma, snemma, reyndu, klemma Þér munið okkur aldrei skemma Annar, þriðji, fjórði, Emma, vistin, stelpur, skóli Hildur, sæta, kastar, kveðju, segir mér að læra ensku Kvosin, skugginn, þetta má ég gleymast Árin, tárin, sem lætur mann gleyma Ef þau látum okkur dreyma og leiðum því að streyma Að Emma munum við alltaf geyma Fjórði, bekkur, fór af stað Breytir tíma, stutt í það Það sem lífið býður upp á Emma hjarta, það slær upp á KGB, repa skólan minn Þrýi fyrsti tveng, veri hólmaðarinn Hvað sem við kýsa í Emma með bjösa vif Slitt er ekki dif Sverri pottan bottar þar Síendur tekinn söngsalur Sexy vini lífsglaður Blast by Bodrum, B.A.T. Kísu lóru, kili kil Oregano, kaffi hlje Kenslu minn, bandkökkur á p.a. Jó, jó, það er so dope, jó P.A.T.O. Jó, segja no joke, jó Ramayana og Rokoko Rosa Cross og Kokomo Há nótt mætti fokki tíma Ólæs nema fokki síma Með glingur af fingrum glitri tík Meira fokkt upp um partí og vitri vík Ekki ræsið og kræsileg flytir skýl Ættu læs og mér næs og ná titri frík Kás og næmur, pára mandulur Feminist, fresh með feitt hár í sandulum Guða og ralli, stífur eins og planki Get down, já, hann fellur eins og banki So brill, bitch, please, minna so quick shit Harfa af að heils til að blokkast að dick pics B.A.V. bor á klossa homie Kötta líka allt fyrir tossa homie Tykkin á beini og fólk framar Hælseppi kött er alltaf skrifinu framar
kvöld eitt að kvötu ég mætti Hún var að koma af engjunum heim Það var í ágúst að áliðnum slætti Og nærri aldim á kvöldunum þeim Hún var svo ung eins og ángandi rósir Ég hafði aldrei séð hana fyrr Hún vanga dönsuðu lokkarni ljósir Og augur leiftruðu þögul og kýr Þetta er snákur